Halo guys, sekarang kan anak aku nih lagi demam, lagi batuk pilek ya. Batuknya tuh kuat banget, maksudnya dahaknya tuh banyak banget kayaknya di paru-parunya. Untuk terapi medis sih aku udah kasih udah di nebulizer atau diuap ya. Ini sekarang saya mau pakein obat-obat tradisional. Kan katanya kan kalau obat-obat tradisional lebih aman ya buat anak-anak, karena kan untuk saat ini untuk masalah pemberian sirup itu katanya sedang tidak, kalau bisa dihindarkan. Sekarang saya mau memberikan obat tradisional dengan cara bawang, kemudian minyak telon. Nah, ini aku pakai minyak telonnya biar dia katanya sih boboknya agak lega. Tapi tadi sebelumnya sudah saya uap, udah saya nebulizer deh. Ini saya parut dulu ya bawangnya. Coba kita basuh bawangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sembuh. Mudah-mudahan, soalnya dia nafasnya sudah mulai sesak. Tadi sih sesak banget, kayaknya dahaknya banyak banget, mesti dikeluarin sih dahaknya. Cuma udah diuap, mungkin masih nempel, jadi aku mau coba legain pakai ini. Katanya sih lega, kata ibu-ibu ya. Itu ya tetanggaku ya, aku dapat ilmu dari dia. Katanya anaknya kalau batuk atau flu atau apa itu pakai ini guys. Coba kita pakai dulu ya. Cukup kali ya segini ya, cukup kali ya. Setelah itu kita campur dengan minyak telon. Kita coba ya, sedikit aja guys katanya ya. Coba ya kita aduk dulu biar rata. Udah ya. Setelah rata kita balurin ke telapak kakinya. Kebetulan anak saya lagi tidur nih, saya mau dibalurin ke sini. Coba ya kita balurin di sini. Ini dibalurin. Wanginya sih nggak wangi bawang guys, jadinya guys. Kaki satunya lagi. Kalau seorang ibu ya beginilah, memberikan yang terbaik buat anaknya. Nah guys, jadinya kayak gini guys. Ini aku pakein plastik biar ada penyerapan, terus pakein kaos kaki. Nih, biar nggak kesepret. Mudah-mudahan dipules pokoknya.